הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף קי"א, יעצט האבן מיר נאך צוויי שורות אונטן אויף דף ק"י, און מיר לערנען דא די סוגיא פון ישוב ארץ ישראל, סאטמארע בחורים קענען עס גוט, עס לערנט ויואל משה, ערשטע מאמר איז געבויט אויף דעם קומענדיגע גמרא, רב זירא הוה קא משתמיט מיניה דרב יהודה. דער הייליגער רב זירא האט זיך אוועקגעדרייט האט זיך געזוכט נישט צו דרייען נעבן זיין רבי רב יהודה, ווייל רב זירא האט געוואלט גיין קיין ארץ ישראל, דבעי למיסק לארץ ישראל, און ער האט געוואוסט זאגט רש"י ורב יהודה מוחה בידו להכי הוה משתמיט מיניה, ער האט געהאלטן אז מען מעג יא גיין, דער רבי האט געהאלטן אז מען טאר נישט גיין, אויב דער רבי וואלט אים געזאגט טארסט נישט גיין וואלט ער געדארפט פאלגן, אזוי האט ער זיך געדרייט. דאמר רב יהודה, כל העולה מבבל ווער ס'גייט אוועק פון בבל קיין ארץ ישראל, עובר איז ער עובר בעשה, שנאמר, דף קי"א, שטייט בבלה יביאו, די אייבערשטער זאגט איך וועל פארטרייבן די אידן קיין בבל, ושמה יהיו און דארט וועלן זיי דארפן זיין עד יום פקדי אותם נאום השם, ביז איך וועל זיי. פוקד זיין און ארויפברענגען. און פרעגט די גמרא וואס וועט רבי זירא ענטפערן אויף דעם? רבי זירא האלט אז דער פסוק גייט ארויף ההוא בכלי שרת כתיב, זאגט רש"י די פסוק פארדעם שטייט כה אמר ה' אל העמודים ואל העם ואל המחנות אז דאס וועט מען טראגן אויף בבל און דאס וועט מען נישט ארויפברענגען ביז משיח וועט קומען. נו ורב יהודה, פארוואס דעמאלטס רב יהודה האלט יא אז ס'גייט ארויף אויף מענטשן? ווייל רב יהודה האט א צווייטע פסוק, שטייט א פסוק אין שיר השירים, השבעתי אתכם בנות ירושלים, די הייליגע באשעפער באשווערט אידישע קינדער ווערן אנגערופן בנות ירושלים בצבאות ובאילות השדה. די פסוק ווייטער אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ, אויב וועט עטס אויפוועקן די ליבשאפט עד שתחפץ ביז עס וועט קומען די צייט פונעם אייבערשטן, איז די פסוק זאגט מיך אז די פסוק וואס שטייט פון בבלה יביאו מיינט אויף מענטשן, נו פרעגט די גמרא ורבי זירא, זאגט ער ניין ההוא די פסוק פון שיר השירים ההוא שלא יעלו ישראל בחומה, אידישע קינדער טארן זיך נישט צוזאמנעמען זאגט רש"י יחד ביד חזקה, מען גייט ארויס פון גלות מען גייט קיין ארץ ישראל, נו ורב יהודה, וואס וועט רב יהודה ענטפערן, פארוואס זאגסטו אפשר אפשר דאס טאקע די פשט אין פסוק, שטייט השבעתי אחרינא כתיב, שטייט אין שיר השירים נאכאמאל די לשון השבעתי, און ורבי זירא, ההוא מיבעי ליה דארף האבן די צווייטע פסוק לכדרבי יוסי ברבי חנינא, דאמר וואס ער האט געזאגט שלש שבועות הללו למה, שטייט אין שיר השירים דריי מאל די זעלבע נוסח, השבעתי אתכם בנות ירושלים, אחר שלא יעלו ישראל בחומה, טאר נישט ארויף גיין צוזאמען אלע אידן זיך צוזאם נעמען און גיין קיין ארץ ישראל פאר די צייט. ואחר שהשביע הקדוש ואחר שהשביע הקדוש ברוך הוא את ישראל שלא ימרדו באומות העולם, דאס האט נישט צוטון מיט די פריערדיגע שבועה, די פריערדיגע שבועה איז טאר נישט ארויף גיין צוזאמען קיין ארץ ישראל, און אפילו אין אין גלות טאר מען אויך נישט מאכן קיין מרידה אויף די אומות, און ואחר שהשביע הקדוש ברוך הוא את אומות העולם שלא ישתעבדו בהם ישראל יותר מדאי, קומט אויס לויט רבי יוסי ברבי חנינא די דריי פסוקים קומט אויף אנדערע זאכן, איז א פריוואטע מענטש וויל גיין קיין ארץ ישראל האלט ר' זירא מעג יא גיין, נו ורב יהודה, רב יהודה גייט נישט קריגן אויף רבי יוסי ברבי חנינא נו וואס אויף וואסערע סמך זאגט ער אז דאס גייט יא ארויף אויף א פריוואטע מענטש, זאגט די גמרא אם תעירו ואם תעוררו. כתיב, זאגט רש"י, שתי שבועות בכל אחת. ממילא קען איך זאגן אז ס'גייט ארויף אויף א פריוואטע מענטש אויך, נו ורבי זירא, זאגט די גמרא רבי זירא מיבעי ליה לכדרבי לוי, דאמר שש שבועות הללו למה, וואס דארף איך האבן, ער דרש'נט דאך אויך די אם תעירו ואם תעוררו, סאו ס'ווערט זעקס שבועות, דריי שבועות, אם תעירו ואם תעוררו ווערט עס דאפלט, יא? שתי שבועות בכל אחת. למה תלתא הני דאמרן דריי האבן מיר שוין געשמועסט, און אינך די אנדערע דריי איז אז די נביאים טארן נישט אויסזאגן פאר אידישע קינדער שלא יגלו את הקץ, די צדיקים טארן נישט אויסזאגן ווען משיח גייט קומען, די צווייטע ושלא ירחקו את הקץ, זאגט רש"י בעוונותיהם, אדער לישנא אחרינא שלא ידחקו גרסינן, טאר נישט צו סאך בעטן אויפן קץ, און ושלא יגלה הסוד לגויים. רש"י האט צוויי פשטים, אדער די סוד העיבור, אדער די סוד טעמי התורה. און לאמיר צוענדיגן בצבאות ובאילות השדה שטייט אין פסוק ביי די שבועות, אמר רבי אלעזר, די אייבערשטער זאגט פאר אידישע קינדער, אם אתם מקיימין את השבועה, אויב וועט עטס האלטן די שבועות גוט. אם לאו הרי אני מפקיר את בשרכם, בין איך מפקיר, לשון הפקר זאגט רש"י, כצבאות וכאילות השדה, די הייליגע סאטמארער רבי ברענגט אין ספר הקדוש ויואל משה אז דאס איז טאקע געווען די צווייטע וועלט מלחמה, ווייל אידן האבן זיך אנגעפאנגען צוזאמנעמען פאר דעם, מ'וויל מאכן א אייגענע אייגענע זיך צוזאמנעמען א אייגענע פאלק, האט מען ממש געזען אז אידן זענען געווארן ממש כצבאות וכאילות השדה, אידן זענען געווען אזוי ווי הערשן, מען האט אויסגעהארגעט 6 מיליאן אידן ווייל מען האט צושטערט די שלש שבועות. שוין, דאס איז שוין א גאנצע געטועכץ, די גאנצע סוגיא היינט, די גמרא, ווער ס'וויל קען דאס דורכטון אין ספר ויואל משה, אלע הלכות צו מ'מעג יא ארויפגיין אויף ארץ ישראל, נישט ארויפגיין אויף ארץ ישראל, צו ס'גייט אן ישוב ארץ ישראל היינטיגע צייטן צו נישט. לאמיר גיין ווייטער לערנען די גמרא, אמר רבי אלעזר, כל הדר בארץ ישראל, ווער ס'וואוינט אין ארץ ישראל, שרוי בלא עוון, ער האט נישט קיין עבירות, נו, וועסטו גיין קוקן די פרייע זיצן אין ארץ ישראל און עסן חזיר און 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 היט נישט קיין שבת, שרוי בלא עוון? מיינט א מענטש וואוינט מיטן אייבערשטן, שנאמר ובל יאמר שכן חליתי העם היושב בה נשוי עוון, זעה איך פון דא אז דער וואס וואוינט אין ארץ ישראל, ער, וואס הייסט ארץ ישראל? ער לעבט מיטן אייבערשטן, אמר ליה רבא לרב אשי אנן בסובלי חלאים מתנינן ליה. אונז לערנען די פסוק אז ס'גייט ארויף אויף די אלע וואס ליידן צרות אז ובל יאמר שכן חליתי העם היושב בה נשוי עוון אז ווער ס'האט יסורים ער איז נשוי עוון. נאך א נאך א מימרא פון רב ענן וועגן די גרויסקייט פון ארץ ישראל וועגן ליגן אין ארץ ישראל אמר רב ענן כל הקבור בארץ ישראל וועם מען באערדיגט אין ארץ ישראל דוד כאילו קבור תחת המזבח ס'טייטש ער באקומט א כפרה. א מענטש באערדיגט מען אין ארץ ישראל איז כאילו ער ליגט אונטער די מזבח, אזוי ווי שטייט מזבח אדמה תעשה לי, וכפר אדמתו עמו, סאו אדמה אדמה דאס איז מכפר. פארציילט די גמרא עולא הוה רגיל דהוה סליק לארץ ישראל, עולא פלעגט אלץ ארויפגיין קיין ארץ ישראל, יא אזוי זעט מען ווען ער איז ארויפגעגאנגען ווען ער איז אראפגעגאנגען, נח נפשיה בחוץ לארץ למעשה איז ער אוועק אין חוץ לארץ, אתו אמרו ליה לרבי אלעזר און מ'קומען פארציילען פאר רבי אלעזר אז עולא איז נפטר געווארן אין חוץ לארץ, אמר האט זיך רבי אלעזר אנגערופן אנת עולא על אדמה טמאה תמות, דו ביסט געשטארבן אין א טמא'נע פלאץ, ס'איז א לשון הפסוק זאגט רש"י, אמרו לו האט מען געזאגט פאר רבי אלעזר ארונו בא, מען ברענגט אים ארויף סיי ווי סיי, מען גייט אים באערדיגען אין ארץ ישראל, אמר להם, ס'האט נישט צו טון, אינו דומה קולטתו מחיים לקולטתו לאחר מיתה, ס'איז אנדערש ווען א מענטש געבט צוריק זיין נשמה אין ארץ ישראל, ווי ער געבט עס צוריק אין חוץ לארץ. פארציילט די גמרא אויכעט א מעשה, ההוא גברא, ההוא גברא דנפלה ליה יבמה, ס'איז געווען א מענטש, ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, הערסט? און זיין ברודער איז געשטארבן אן קינדער, איז דאך דא א מצוה אז ער דארף גיין, נו דוד, חתונה האבן מיט זיין שוועגערן, אבער זי וואוינט אין חוץ לארץ, און די יבמה איז געווען בי חוזאי, אתא לקמיה דרב חנינא, ער קומען פרעגן רב חנינא, אמר ליה מהו למיחת לייבמה, צו ער זאל אראפפארן קיין חוץ לארץ מייבם זיין, אמר לו אחיו נשא כותית, דיין ברודער האט חתונה געהאט מיט א גוי'אישע פרוי, נישט קיין גוי'אישע פרוי, האט דאך געהאט אויבן די גמרא אז הדר בחוץ לארץ כאילו עובד עבודה זרה, והא מת, ברוך המקום שהרגו, און והוא ירד אחריו, דו ווילסט נאך גיין קיין חוץ לארץ און גיין מייבם זיין, גיי נישט ארויס קיין ארץ, גיי נישט ארויס פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, זייער שארף, ברוך המקום שהרגו. וואס פשט? וואס פשט? ברוך המקום שהרגו? נו, ווער האט א פשט? חנא. זיי ברענגען דא צו פון איינעם עפעס א פשט אז פארקערט אזוי ווי ער האט געהאלטן אז מען וואוינט אין חוץ לארץ איז א פראבלעם סאו שכוח אייבערשטער אז האסט אים געמאכט אוועקנעמען די פראבלעם. לאמיר זעהן ווייטער, אמר רב יהודה אמר שמואל כשם שאסור לצאת מארץ ישראל לבבל, כך אסור לצאת מבבל לשאר ארצות. אין בבל איז געווען נאכן חורבן די גאנצע פלאץ פון תורה הקדושה, געווען השראת השכינה, טאר נישט אוועק גיין פון דארט, רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו אפילו מפומבדיתא, אפילו פון פומבדיתא לבי עקיבא טאר מען אויך נישט אוועק גיין. פארציילט די גמרא ההוא דנפק מפומבדיתא לבי עקיבא, שמתיה רב יוסף, רב יוסף האט אים געלייגט אין חרם, ווייל א מענטש לאזט איבער א מקום תורה, א מענטש לאזט איבער א פלאץ פון יראת שמים, לייגט מען אים אין חרם, ההוא דנפק מפומבדיתא לאסטנא, שכיב און איז דארט געשטארבן. אמר אביי אי בעי ההוא צורבא מרבנן אויב וואלט ער ווען געוואלט דער תלמיד חכם הוה חיי וואלט ער ווען געקענט בלייבן לעבן, בלייב לעבן צווישן ערליכע אידן. זעט מען דא די גרויסקייט פון לעבן צווישן ערליכע אידן א פלאץ פון תורה. רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו כשרין שבבבל ארץ ישראל קולטתן. און כשרין שבשאר ארצות בבל קולטתן. פרעגט די גמרא למאי וואס זאגסטו דא? אילימא ליוחסין? אז וואס? אז א כשר'ע מענטש פון בבל קען חתונה האבן צו א פרוי פון ארץ ישראל? איז משמע אז וואס? אז ארץ ישראל איז בעסער ווי בבל? והאמר מר כל הארצות עיסה לארץ ישראל, אלע לענדער איז צוגעגליכן צו א טייג, ארץ ישראל איז די בעסטע, ארץ ישראל איז זעמל מעהל, און וארץ ישראל איז עיסה לבבל, זעה איך אז בבל איז בעסער, אלא לענין קבורה, אז די כשרים פון בבל קען מען ברענגען זייערע ארונות קיין ארץ ישראל, און די ערליכע אידן פון אנדערע לענדער האטס מיר מוחל איך בין אזוי הייזעריג פון היסן און די כשר'ע פון אנדערע לענדער קען מען קומען קיין בבל אמר רב יהודה כל הדר בבבל כאילו דר בארץ ישראל איינער וואוינט אין בבל דארט ווי מען לערנט תורה אזוי ווי ער לערנט אין ארץ ישראל אזוי ווי ער וואוינט אין ארץ ישראל שנאמר הוי ציון המלטי יושבת בת בבל לכאורה שטעלט זיך א קשיא ווייל רב יהודה האלט דאך אז מען טאר נישט כ'הער נישט. נו. אבער ער זאגט כל הדר בבבל כאילו דר בארץ ישראל זעט עפעס אויס כאילו אז ביי ביי רב יהודה האלט ער אויך אז ארץ ישראל איז ענדערשער צו וואוינען. וואס? אה, איז מהרש"א זאגט אז ס'ווענדט זיך, ביסט אין ארץ ישראל, קום נישט קיין בבל. איז איז ביסט אין בבל איז כאילו, בלייב אין בבל איז עס כאילו. אמר אביי נקטינן, אונז האבן מיר א מסורה אז בבל לא חזי חבלי דמשיח. בבל וועט נישט האבן די אלע צרות פאר משיח וועט קומען, תרגמה, און מ'האט עס איינגעזעצט, עס גייט ארויף א היצל דבנימין אויף די פלאץ. אין בבל וואס הייסט היצל בנימין, און וקרי ליה, און מ'רופט עס קרנא דשיזבתא, א ווינקעלע וואס ווערט אפגעהיטן פון חבלי משיח. ווי דער רבי רעדט אין ליקוטי מוהר"ן פון די גרויסקייט פון ארץ ישראל, טייטשט עס מוהרא"ש אויס אויף אמונה, אז א מענטש לעבט מיט אמונה איז ארץ ישראל. די אלע צדיקים, די הייליגע רבי, סאטמארער רבי פלעגט זאגן, וואס זאגן די ארץ ישראל'דיגע אידן השתא הכא לשנה הבאה? וואס זאגן די ארץ ישראל'דיגע אידן פסח ביינאכט? השתא הכא לשנה הבאה? ביסט דאך שוין יעצט אין ארץ ישראל. און וואס טוען די ירושלימ'ער אידן וואס וואוינען אין ירושלים? וואס בעטן זיי יעדן טאג לירושלים עירך ברחמים תשוב? שוין ביסט דאך אין ירושלים. און וואס טוט זיך ביי מענטשן ובנה ירושלים עיר הקודש? זיי די די אנדערע ווילן עס טאקע ארויסנעמען. דאס הייסט ובנה ירושלים, ירושלים איז געבויט, ס'איז א הערליכע שטאט, שענסטע שטאט, עיר המלוכה. דאס איז נישט ירושלים, ירושלים וועט זיין ווען משיח וועט קומען וועט עס זיין ירושלים. אמר ר' אלעזר, מתים שבחוץ לארץ אינם חיים, ווער ס'איז באערדיגט אין חוץ לארץ שטייט נישט אויף תחיית המתים, ווייל שטייט ונתתי צבי בארץ החיים, ארץ שצביוני בה, די שיינקייט, צביוני, תפארתי, דאס וועט זיין מתיה חיים, אין ארץ ישראל שטייט מען אויף תחיית המתים, שאין צביוני בה, אין מתיה חיים, פרעגט די גמרא אזוי, וואס הייסט אלע בית החיים'ס אין חוץ לארץ גייען נישט אויפשטיין תחיית המתים, מתיב רב אמי בר ממל, שטייט דאך א פסוק יחיו מתיך ונבלתי יקומו, מאי לאו מיינט עס דען נישט יחיו מתיך מתים שבארץ ישראל, און נבלתי יקומו גייט ארויף מתים שבחוץ לארץ, זעה איך דאך פון דא אז מתים פון חוץ לארץ גייען אויכעט אויפשטיין. אברהם מרדכי, תחיית. המתים. ומאי ונתתי צבי בארץ החיים, צבי בארץ החיים גייט ארויף אנבוכדנצר הוא דכתיב. אז דאמר רחמנא מייתינא עליה מלכא דקליל כי טביא, איך גיי ענק ברענגען א קעניג וואס איז אזוי שנעל און פלינק אזוי ווי א הערש, דאס איז ונתתי צבי בארץ החיים, איך וועל ברענגען נבוכדנצר קיין ארץ ישראל, סאו וואס זאגסטו דא אז מען שטייט נישט אויף תחיית המתים שלום אלי' פון חוץ לארץ, וואס הייסט אין טאהש אלע וואס זענען באערדיגט אין טאהש גייען נישט אויפשטיין תחיית המתים? אמר ליה רבי מקרא אחר אני דורש, שטייט א פסוק נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה, איז משמע פון דעם אז דווקא ארץ ישראל נותן נשמה לעם עליה. איך גיי געבן תחיית המתים פאר די אלע וואס, נו, פרעגט אבער ואלא כתיב ונבלתה יקומון, ההוא בנפלים כתיב, אז אפילו די נפלים וואס ליגן אין ארץ ישראל, איינער האט פארלוירן א קינד פאר ס'איז נאך געבוירן געווארן, און פרעגט די גמרא ורב אבא בר ממל וואס האלט ה' נותן נשמה למה לי מאי עביד ליה ער האלט דאך ער וועט יא אויפשטיין, ומורה כדרבי אבהו דאמר רבי אבהו אפילו שפחה כנענית שבארץ ישראל מובטח לה שהיא בת עולם הבא אפילו א שפחה כנענית וואס ליגט אין ארץ ישראל כתיב לעם עליה וכתיב התם שובו לכם פה עם החמור זעה איך פון דא עם החמור שובו לכם פה עם החמור עם החמור עם הדומה לחמור ממילא נותן נשמה לעם הדומה לחמור עליה. ורוח להולכים בה אמר רבי ירמי' בר אבא אמר רבי יוחנן, כל המהלך ד' אמות בארץ ישראל מובטח לו שהוא בן עולם הבא, ווער ס'וואקט אין ארץ ישראל ד' אמות איז א בן עולם הבא. על כל פנים האבן מיר דא צוויי שיטות, איינער זאגט אז מען שטייט יא אויף תחיית המתים מחוץ לארץ, און איינער זאגט אז נישט, פרעגט די גמרא ורבי אלעזר צדיקים שבחוץ לארץ אינם חיים, אז מיר גייען זאגן אויף אלע ערליכע אידן וואס ליגן דא אין אמר רבי אילעא על ידי גלגול, מען גייט זיך קוילערן אונטער דער ערד, מתקיף רב אבא בר סלא רבה, גלגול לצדיקים צער הוא, וועסט מיר זאגן אלע צדיקים וואס ליגן דא אין חוץ לארץ און וואס ליגן גאנץ יוראפ וועלן האבן צער, אמר אביי מחילות נעשה להם בקרקע, די אייבערשטער גייט מאכן מחילות, די אייבערשטער גייט גראבן א טאנעל אונטער דער ערד, און די צדיקים וועלן זיך וועלן קריכן אונטער דער ערד, דאס איז נישט קיין צער, ביז זיי וועלן אנקומען קיין ארץ ישראל, ערליכע אידן שטייען אויף תחיית המתים סיי אין ארץ ישראל און סיי אין חוץ לארץ, גייט ער ברענגען א ראיה. ווי זעה איך אז ס'גייט גיין די גאנצע זאך פון גלגול? ווייל יעקב אבינו האט געבעטן זיינע קינדער ונשאתני ממצרים, ווען איך גיי שטארבן זאלט עטס מיך ארויסטראגן פון מצרים, וקברתני בקבורתם, אמר קרנא דברים בגו, דא ליגט עפעס טיפע זאכן, יודע היה יעקב אבינו שצדיק גמור היה, יעקב אבינו איז געווען א צדיק, ואם מתים שבחוץ לארץ חיים, למה הטריח את בניו? וואס האט יעקב אבינו געדארפט בעטן זיינע קינדער מען זאל טראגן זיין ארון קיין ארץ ישראל, צו די מערת המכפלה? ביסט דאך א צדיק. נאר וואס דען, ער האט מורא געהאט שמא לא יזכה למחילות, קען זיין ער וועט נישט זוכה זיין אז מען וועט אים גראבן דעם טאנעל, און ער האט מורא געהאט פון צער גלגול מחילות, ער האט מורא געהאט ער וועט זיך דארפן קוילערן. כיוצא בדבר אתה אומר, וישבע יוסף את בני ישראל, יוסף הצדיק האט אויך געזאגט פאר אידישע קינדער, עטס מוזטס מיך ברענגען, ווען מען גייט ארויסגיין פון מצרים זאל מען מיך מיטנעמען מיינע ביינער, אמר רבי חנינא דברים בגו, דא ליגט א דא ליגט עפעס א א קשיא, יודע יוסף עצמו שצדיק גמור היה, יוסף האט געוואוסט אז ער איז א צדיק, א היט די תורה, ואם מתים שבחוץ לארץ חיים למה הטריח את אחיו ארבע מאות פרסה, פארוואס האט ער געהייסן זיינע זינען זאלן אים אז מען זאל טראגן זיינע ביינער אזוי ווייט, אלא שמא לא יזכה למחילות, ער האט מורא געהאט אז ער וועט נישט זוכה זיין צו מחילות, ער וועט האבן די צער. פארציילט די גמרא שלחו ליה אחוה לרבה, אחוה האט געשיקט פאר רבה. שלחו ליה זאגט רש"י רבה בר נחמני בפומבדיתא היה, און ער האט געהאט ברידערס אין ארץ ישראל, האבן זיי אים געשיקט בריוון קום ארויף קיין ארץ ישראל, און זיי האבן געשיקט געשריבן די בריוו אזוי, יודע היה יעקב שצדיק גמור היה וכו', די גאנצע גמרא, אויך האבן זיי געשריבן אילפא מוסיף בה דברים, אילפא האט אריינגעלייגט נאך שיינע זאכן פון די שבח ארץ ישראל, מעשה באחד שהיה מצטער על אשה אחת, איינער האט געוואלט חתונה האבן מיט א פרוי וואס וואוינט אין חוץ לארץ, וביקש לירד. ער האט געוואלט ארויספארן פון ארץ ישראל קיין אמעריקע פאר א פאר א שידוך. כיוון ששמע כזאת וויבאלד ער האט געהערט די מימרא פון יעקב אבינו אז יעקב אבינו האט מורא געהאט אויב וועט ער שטארבן אין חוץ לארץ און ער וועט באערדיגט ווערן אין חוץ לארץ וועט ער האבן גלגול צער גלגול בעצמו כיוון ששמע זאת גלגל בעצמו עד יום מותו האט ער זיך האט ער זיך מצער געווען, ער האט נישט געמאכט די שידוך און נישט ארויס פון ארץ ישראל, ואף על פי שחכם גדול אתה, און די ברידער שיקען אים פאר רבה בר נחמני אפילו ביסט א גרויסער צדיק, קום קיין ארץ ישראל, קום וועסטו לערנען תורה פון רב. אוי, זאגט רש"י יפה לך לעלות כאן ללמוד מפי רב שאינו דומה הלומד מעצמו, ואם תאמר אין לך רב. שאינו דומה הלומד לעצמו ללומד מרבו, ואם תאמר אין לך רב, האסט נישט אין ארץ ישראל קיין רבי, יש לך רב, ומנו רבי יוחנן, ואם אין אתה עולה הזהר בשלושה דברים, אויב בלייבסטו אין חוץ לארץ געב אכטונג פון דריי זאכן, אל תרבה בישיבה, זיץ נישט צו סאך, ווייל מען זיצט צו סאך קשה לתחתוניות, די קישקע קען ארויסקומען, אל תרבה בעמידה שטיי נישט צו לאנג, שעמידה קשה ללב ס'איז שווער פאר די הארץ, ואל תרבה בהליכה וואק נישט צו סאך, ווייל וואקן אסאך איז קשה לעיניים, מען באקומט שוואכע אויגן, אלא שליש בישיבה, טייל איין. א דריטל זיץ, א דריטל שטיי, און א דריטל וואק. כל ישיבה שאינה עמה סמיכה, עמודה נוחה הימנו, דאס זאלסטו אויך וויסן, יעדע ישיבה וואס איז נישט דא מיט דעם סמיכה, איז שוין עמודה נוחה הימנו, די גמרא עמידה סלקא דעתך, וואס איז בעסער עמידה איז בעסער ווי זיצן? זאגסט דאך עמידה איז קשה ללב. אלא דף קי"א עמוד ב'. באשעפער. אלא ישיבה שאין בה סמיכה. א א בענקל וואס מ'קען זיך נישט אנליינען, אדער די הענט אדער די רוקן, איז עמידה שיש בה סמיכה נוחה הימנה, ענדערש זיך אנצולאנען שטייעדיגערהייט. זיצן אויף א באנק און זיך נישט קענען. באשעפער האב רחמנות אויף מיר. באשעפער. וכן אמרו, אזוי האבן זיי געזאגט די ברידערס פון רבה, יצחק ושמעון והושע אמרו דבר אחד, הלכה כרבי יהודה בפרדס, די הלכה איז, זיי ענדיגן צו מיט הלכה, די בריוו ענדיגט זיך צו מיט הלכה, די בריוו וואס מען שרייבט פאר רבה בר נחמני, מען פסק'ענט ווי רבי יהודה בפרדס, וועגן צוזאמלייגן א זכר מיט א נקבה פון דעם און דעם מין, דתניא רבי יהודה אומר פרדה שטבעה, א פרדה וואס איז תובע געווען א זכר, איז די הלכה, אין מרביעין עליה לא סוס ולא חמור אלא מינה, נאר א פרד, אז א בעל חי וואס איז געבוירן געווארן פון א סוס און א חמור. אזוי ענדיגט זיך די בריוו. ווער זענען געווען די דריי די בריוו די דריי נעמען יצחק שמעון הושע? אמר רב נחמן בר יצחק יצחק דאס איז רבי יצחק נפחא, שמעון דאס איז רבי שמעון בן פזי, ווי זאגן ריש לקיש, הושע דאס איז רבי ישעי' ברבי דער גרויסער רבי הושע. דאס איז א בריוו וואס מען האט געשיקט פון די גרויסקייט פון ארץ ישראל, אמר רבי אלעזר, עם הארצים אינם חיים, דו הערסט דא גייט פאר? עם הארץ שטייט נישט אויף תחיית המתים, שנאמר מתים בל יחיו, די טויטע, תניא נמי הכי מתים בל יחיו יכול הכל, וואס? עסט מיר זאגן עס איז נישטא קיין תחיית המתים, תלמוד לומר רפאים בל יקומו, במרבה עצמו דברי תורה הכתוב מדבר, ווער ס'לערנט נישט. אזא שארפע מימרא? אז ווער ס'לערנט נישט שטייט נישט אויף תחיית המתים, רופט זיך אן רבי יוחנן פון רבי אליעזר, לא ניחא למריה דאמרת ליה הכי, די אייבערשטער האט נישט ליב אזעלכע אזעלכע שארפע מאמרים, מ'גייט נישט אויפשטיין תחיית המתים, מ'דארף דרש'נען די פסוק ההוא במרפא עצמו לעבודת כוכבים הוא דכתיב, נישט במ א, נאכאמאל, שטייט רפאים בל יקומו, די רפאים שטייען נישט אויף תחיית המתים, סאו רבי אליעזר דרש'נט עס רפאים דער וואס איז זיך. דער וואס איז זיך מרפא, דער וואס מאכט לויז, ער לערנט נישט קיין תורה, און ער זאגט פארקערט, במרפא עצמו לעבודת כוכבים, ער איז זיך מפקיר פאר עבודה זרה. אמר ליה רבי אלעזר, כ'האב נאך א פסוק, שטייט כי טל אורות טלך, והארץ רפאים תפיל. איך דרש'ן אזוי, כל המשתמש באור תורה, ווער ס'לערנט די לעכטיגקייט פון תורה, ווער ס'לערנט די הייליגע תורה, הייליגע משניות, אור תורה מחייהו, די הייליגע ליכטיגקייט פון די תורה מאכט אים לעבן. וכל שאין משתמש באור תורה, אין אור תורה מחייהו, וועט ער נישט לעבן. כיוון דקא חזי דקא מצער, וויבאלד רבי אלעזר האט געזען אז רבי יוחנן האט נישט ליב אז ער מאכט אזוי אוועק אלע אידן, אלע וואס לערנען נישט גייען נישט אויפשטיין, אמר ליה רבי מצאתי להם תקנה מן התורה, איך האב א עצה פאר די עם הארצים, איך האב א עצה פאר עם הארץ זיי זאלן אויכעט קענען לערנען און אויפשטיין תחיית המתים, שטייט ואתם הדבקים בה' אלקיכם חיים כולכם היום, מען דארף זיך צוקלעבן צום אייבערשטן, פרעגט די הייליגע גמרא וכי אפשר לדבוקה בשכינה, ווי קען זיך א מענטש צוקלעבן צו די אייבערשטער, די אייבערשטער איז פייער, כי ה' אלקיך אש אוכלה, ווי קענסטו זאגן גיי אין פייער, אלא נאר וואס דען, כל המשיאו בתו לתלמיד חכם, ווער ס'מאכט א שידוך, ער נעמט פאר זיין טאכטער א בחור וואס לערנט, אה, דאס הייסט דאס הייסט מדבק זיין צום אייבערשטן, עושה פרקמטיא לתלמידי חכמים, ער מאכט א ביזנעס אז די רווחים פון די ביזנעס זאל גיין פאר פאר די תלמיד חכם וואס לערנט, אדער המהנה תלמידי חכמים מנכסיו, ער געבט געלט פאר א תלמיד חכם, מעלה עליו הכתוב כאילו מדבק בשכינה, דער מענטש איז זיך מדבק בשכינה, קומט אויס עם הארץ וואס לערנט נישט. אבער ער נעמט פאר זיין טאכטער איינער וואס לערנט, אדער ער געבט געלט פאר איינער וואס לערנט, וועט ער אויפשטיין תחיית המתים לויט אלע שיטות, כי יוצא אתה בדבר אתה אומר, שטייט לאהבה את ה' אלקיך, מען דארף ליב האבן דעם אייבערשטן ולדבקה בו, מען דארף זיך צוקלעבן צום אייבערשטן, ווי קען זיך א מענטש צוקלעבן צו די אייבערשטער, וכי אפשר האדם לדבק בשכינה, אלא כל המשיא בתו לתלמיד חכם, ער נעמט זיין טאכטער, ער נעמט פאר זיין טאכטער א בחור וואס לערנט און דאווענט. און ער וכן עושה פרקמטיא לתלמידי חכמים, ער מאכט א ביזנעס פאר א תלמיד חכם, ער מאכט איינע פון זיינע ביזנעס, די רווחים פאר די ביזנעס גייט פאר דעם תלמיד חכם וואס לערנט, המהנה תלמידי חכמים מנכסיו, ער געבט געלט פאר א תלמיד חכם וואס זאל קענען לערנען מעלה עליו הכתוב כאילו מדבק בשכינה. ער איז זיך מדבק בשכינה. שוין! איך בין שוין רואיג געווארן, יא? מ'גייט אויפשטיין תחיית המתים אלע? אבער מ'דארף, אדער דארף מען לערנען, אדער דארף מען אויסהאלטן איינער וואס לערנט. וואס ווילט עטץ? ליפא וואס ווילסטו ענדערש? דו ווילסט ענדערש זיין דער תלמיד חכם, אדער ענדערש זיין דער עושר וואס געבט געלט פארן תלמיד חכם? איינער איז אמאל געקומען פרעגן א גדול, רבי, איך האלט דיך אויס, סאו אויבן אין הימל גייען מיר האבן די זעלבע גן עדן? זאגט ער יא. יא אויב אזוי פארוואס פארוואס דארף פארוואס דארף די רבי לערנען? זאל די רבי אויך גיין אויסהאלטן א צווייטן? און וואס האט די רבי מער פון מיר? האט אים אויבן אין הימל גייען מיר האבן די זעלבע גן עדן אבער אויף די וועלט דארף איך לעבן. סאו וואס ווילסטו ליפא ענדערש זיין פונעם האסט פונקט פארפאסט די חיזוק פון די גמרא. די חיזוק פון די גמרא. שוין עס הערן אויפן טעלעפאן. יעדער שטייט אויף תחיית המתים, דער וואס לערנט, און דער וואס לערנט נישט האט א עצה העלפן דער וואס לערנט. סאו איך פרעג ליפא צו ער וויל זיין דער וואס לערנט אדער דער וואס געבט געלט פאר דער וואס לערנט. הא? דער וואס לערנט? וואו. וועט דיך אויסהאלטן. זאגט די הייליגע גמרא אמר רב חייא בר יוסף, דא גייט מען אביסל לערנען א נייע סוגיא וויאזוי גייט אויסקוקן תחיית המתים, וויאזוי קריכט מען ארויס פון קבר, מיט א מיט א נאכט העמד אדער אנגעטון שיינע בגדים, וואס טראכסטו? יאנטי וואס טראכסטו? וויאזוי קומט מען ארויס פון פון דער ערד תחיית המתים? דוד, נאקעט אדער מיט די קליידער? אמר רב חייא בר יוסף עתידים צדיקים שמבצבצין זאל ארויסשפראצן, אה, א מינוט, מ'האלט נאך פאר די קליידער, קודם ווי גייט מען ארויסקומען? אלע צדיקים גייען ארויסקומען אין ירושלים, ועולים לירושלים, אזוי שטייט ויצוצו מהעיר, זיי זאלן ארויסשפראצן אזוי ווי גראזעלעך אין די שטעטעלע, כעשב הארץ, וואסערע עיר? ואין עיר אלא ירושלים, אזוי שטייט א פסוק והגנותי אל העיר הזאת. וויאזוי גייט מען ארויסקומען? ואמר רב חייא בר יוסף עתידים צדיקים שיעמדו ממלבושיהם, צדיקים גייען אויפשטיין מיט די קליידער. ווי קען זיין אזא זאך? שמואל מרדכי ווי קען זיין אזא זאך? מ'לייגט אריין א מענטש נאקעט און ער קומט ארויס מיט קליידער. ווי קען זיין אזא זאך? כ'הער נישט. כ'הער נישט. וואס? יא אבער וויאזוי קען זיין מ'לייגט אריין א מענטש נאקעט און ער קומט ארויס מיט קליידער? זאגט די גמרא קל וחומר פון א ווייץ. האסט אמאל געזען וויאזוי מ'פלאנצט איין ווייץ? וואס וואס לייגט מען אריין אין די ערד? א נאקעטע ווייץ אן קיין קליידער וואס קומט ארויס? האסט אמאל געזען זאנגען וואס קומט ארויס? אנגעטון מיט מיט א העמד מיט א הויזן מיט א וועסטל מיט א רעזשוואלקע. האסט אמאל געזען א ווייץ? א דינע שאלאכץ א דיקע שאלאכץ וויאזוי קען דאס זיין? קל וחומר פון חיטה, מה חיטה שנקברה ערומה, א ווייצל גייט אריין נאקעט אין דער ערד, יוצאה בכמה לבושין, עס קומט ארויס א גאנצע זאנג אזוי שיין, צדיקים שנקברו במל. צדיקים שנקברו במלבושיהם על אחת כמה וכמה, ואמר רב חייא בר יוסף עתידא, דו ווייסט וואס גייט זיין ביי תחיית המתים? כ'ווייס נישט אבער ניין, ווען משיח וועט קומען, ווען משיח וועט קומען נאך פאר תחיית המתים. גייט וואקסן פערטיגע זאכן, עתידה ארץ ישראל שתוציא גלוסקאות, גייט נישט ארויסקומען ווייץ, מרדכי לייב, גייט דארפן שניידן מיט מאכן בינטלעך מיט זיפן מיט מאלן, גייט ארויסקומען חלות, פערטיגע באגעטס, פערטיגע לאפעס, פיטאס, גלוסקאות, וכלי מילת, אויכעט פיינע זיידענע קליידער, סילק, שנאמר יהי פיסת בר, פיסת איז לשון פת, פיסת איז אויכעט זיידן, יהי פיסת בר בארץ. מ'רעדט שוין פון די פסוק, נאך א פסוק, תנו רבנן. אונז האבן געלערנט א ברייתא יהי פיסת בר בארץ, ס'זאל זיין פיינע תבואה, ברויט, בראש הרים, אמרו עתידה חיטה שתתמר כדקל, ס'וועט זיין משיח וועט קומען א זאנג, א שיבולת, גייט זיך צושפרייטן אזוי ווי א טייטל בוים. Wow! קען זיין אזא זאך? יא! אזוי וועט זיין, ועולה בראש הרים, וועט אנקומען אזוי הויך ווי א בארג, איין ווייצל, איין זאנג. עס וועט שוין זיין אזא מין שפע, מען וועט קענען זיצן און לערנען, מען וועט נישט דארפן, וועסט האבן איין איין זאנג, וועסט קענען פון דעם עסן פאר א גאנץ יאר, וועסט האבן פון דעם מעהל. ושמא תאמר יש צער לקוצרה, אפשר זאגט דער מען וועט עס נישט קענען שניידן, תלמוד לומר ירעש כלבנון פריו. דער אייבערשטער וועט געבן א כמו שהקדוש ברוך הוא מביא רוח מבית גנזיו, עס וועט קומען א ווינט ומנשבה עליה וועט אראפבלאזן דעם גרויסן חיטה, ומעשירה את סלתה, וועט ארויסקומען פון דעם די מעהל, וועט אפילו נישט דארפן שניידן, ואדם יוצא לשדה, א מענטש וועט נאר ארויסגיין אין פעלד אביסל התבודדות. ומביא מלא פיסת ידו, וועט אהיים ברענגען א גאנצע הענט מיט מיט מעהל, קענען מאכן חלה מיט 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 קרעפלעך מיט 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 נו וואס דו עסט נו, פאנקעס די דאונאטס, פריטלעך, קרעפלעך מיט פריטלעך מיט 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 בארכעס מיט נאקעלעך. סאורדאו! פארגעסן פון סאורדאו! באדם יוצא לשדה מביא מלא פיסת ידו וממנה פרנסתו פרנסת אנשי ביתו וועט ער ברענגען פאר די גאנצע משפחה דאס איז ווען משיח וועט קומען. נאך א זאך ווען משיח וועט קומען אם חלב כלית חיטה. חלב פעטע פעטע ווייץ ווי קומט אריין דא כלית? עתידה חיטה שתהא כשתי כלאי שור הגדול. האסט אמאל געזען קידניס? פון א גרויסע א גרויסע קידני פון א שור הגדול, אזוי וועט זיין א חיטה, ואל תתמה וועסט דיך וואונדערן ווי קען זיין אזא זאך, יא ווייל היינטיגע צייטן קען דיר אויך ווייזן, ווייל השועל קינא מלפת, ס'איז געווען א מעשה א פוקס האט געמאכט א גאנצע הויז אין א לפת אין א מייער, איך ווייס א ווייסע מייער א פעטריטשקע, ושקלוהו מ'האט גע מ'האט אפגעוואויגן דעם ומצאוהו בו שישים ליטרא בליטרא של ציפורי, זעה איך פון דא אז אז א איין ווייסע מייער. אנעם שועל קען וועגן אזוי סאך, קען א חיטה ווען משיח וועט קומען. תניא אמר רבי יוסי מעשה בשיחין איז א פלאץ באחד שהניח לו אביו שלושה בדי חרדל, איינער האט איבערגעלאזט פאר זיין זון א ירושה דריי ווארצעלעך פון מאסטערד, ונפשך אחד מהן איינס האט זיך איינס האט זיך צושיידט פון דעם ונמצא האט ער געטראפן תשעה קבין חרדל האט ער געטראפן אין דעם ניין קב חרדל און ועציו סככו בו סככת יוצר פון די צווייגעלעך האט מען נאך געמאכט א גאנצע בודקע. אמר רבי שמעון בן תחליפא כלך של כרוב הניח לנו אבא, מיין טאטע האט אונז איבערגעלאזט א ווארצל פון קרויט, און דאס איז געווען א לייטער והיינו עולין ויורדין בו בסולם, מען האט עס גענוצט, ס'איז געווען אזוי הויך ווי א בוים, על כל פנים, מען זעט אז ס'איז דא אזא זאך ווי פרוכט זאלן זיין אזא גרויסע שפע. לאמיר צוריק גיין נאכאמאל צו ארץ ישראל'דיגע שפע, שטייט א פסוק אין די תורה ודם עיניו תשתה חמר, ודם עיניו תשתה חמר, נאכאמאל קענסט טייטשן? ודם עיניו, דו וועסט טרינקען וויין פון א טרויב. ס'זאל זיין אזא שפע דו וועסט נישט דארפן גיין פרעסן. אמרו לא כעולם הזה עולם הבא. עולם הזה יש בו צער לפצוע, מ'דארף גיין פרעסן טרויבן ולדרוך, דארפסט אריינלייגן אין פרעס, נאכדעם ווערט פון דעם וויין. עולם הבא, ווען משיח וועט קומען מביא ענבה אחת, וועסטו האבן איין טרויב, וועט ליגן אין די זייט פון דיין הויז, בקרון אדער בספינה, ומניחה, מביא ענבה אחת בקרון או בספינה, דו וועסט ברענגען א טרויב מיט א מיט א ווען אדער מיט א שיף, איין טרויב, דאס לייגן אין די עק פון דיין הויז, ומספק הימנו כטיפת גדול, פון דעם וועט ארויסקומען, ס'וועט זיין אזוי ווי א פאס, א טרויב וועט זיין אזוי ווי א פאס, זיין משיח וועט קומען, ס'וועט זיין אזא שפע. ועציו, און די קערל פון די טרויב, מסיקין תחת התבשיל, דאס וועסטו קענען האבן האלץ, וועסט קענען נוצן דאס וועסטו קענען נוצן פאר קאכן און באקן. ואין לך כל ענבה וענבה שיהא בה שלושים גרבי יין, יעדע טרויב וועט האבן דרייסיג פעסער וויין, אזוי שטייט ודם עיניו תשתה חמר, אל תקרי חמר אלא חומר. חומר האט א מידה פון דרייסיג סאה. כי אתא רב דימי ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל אמר מאי דכתיב אותרו לגפן עירו. יעקב אבינו בן שבט יהודה ס'וועט קומען א צייט משיח וועט קומען פון שבט יהודה מ'וועט דארפן איינשפאנען א א יונגע אייזל פאר א גפן אין לך כל גפן וגפן שבארץ ישראל שאין צריך עיר אחת לפצור. נישט עירו א אייזעלע, אותרו לגפן עיר, מען דארף האבן א שטאט צו קענען זיך פארענען מיט די טרויבן צו קענען, אזוי ווי א פעקטערי, א שטאט צו קענען פרעסן די טרויבן. ולשורקה בני אתונו, אין לך כל אילן סרק שבארץ ישראל שאינו מוציא משא שתי אתונות, אפילו ליידיגע ביימער, וואס הייסט ליידיגע ביימער? ס'טייטש? הא? ולשורקה, א אילן סרק, אפילו א גפן סרק, א נישט גוטע, נישט געלונגענע גפן, געבט אויך ארויס בדרך נס משא שתי אתונות. איי וועסטו פרעגן אין בו יין, תלמוד לומר כיבס ביין לבושו, זיין אזוי סאך וויין אז קען אפילו וואשן דיינע קליידער מיט וויין. איי וועסטו פרעגן אינו אדום, תלמוד לומר מדם ענבים, זיין פיין פיין רויט. איי וועסטו פרעגן אינו מרוה מען קען נישט שיכור ווערן פון דעם, תלמוד לומר סותה ווערט גוט צו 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 פארן. ושמא תאמר אין בו טעם, תלמוד לומר חכלילי עינים מיין, כל חייך שטועמיה אומר לי לי, איך דארף פון דעם, איך דארף פון דעם, ושמא תאמר לנערים יפה נאר פאר יונגע וועלן עס ליב האבן, ולזקנים אינו יפה תלמוד לומר לבן שנים החלב, אל תקרי לבן שנים אלא לבן שנים, איינער וואס איז אלט, ער האט שוין געלעבט אסאך שנים, אסאך יארן, האט ער אויך. פרעגט די גמרא פשיטא דקרא מאי כתיב? האסט זייער שיין גע'דרש'נט א דרש, וואס איז די פשטות? כי אתא רב דימי אמר אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, אזא שיינע לעכטיגע גמרא, אזא גוטע תפילה פאר התבודדות, אידישע קינדער בעטן דעם אייבערשטן געב מיך אביסל ליבשאפט, אוי הייליגער באשעפער ומאוס חכלילי עינים מיין, ווייז מיר א שמייכל, ווייז מיר א פנים, ומאוס בעיניך דבשם מחמרא, דאס וועט מיר זיין בעסער ווי א פיינע גלעזל וויין, א פיינע גלעזל וויין דאס איז די בעסטע טרינק, אבער נאך בעסער פאר מיך איז אז דער אייבערשטער ווייזט מיך א שמייכל, ואחוי לי שיניך, הייליגער באשעפער ווייז מיר דיינע ציינער, אז ווען איינער שמייכלט זעט מען דאך די ציינער פון אים, דבשם מחלבא, וואס איז בעסער פון מילך, הייליגער באשעפער געב מיך אביסעלע ליבשאפט, דאס דארף זיין די תפילה פון א איד, מסייע ליה לרבי יוחנן דאמר רבי יוחנן טוב המלבין שנים לחבירו, ס'איז בעסער איינער געבט א שמייכל פאר א חבר יותר ממשקהו חלב, מער ווי געסט אים א קאלטע גלעזל מילך, שטייט לבן שיניים מחלב, אל תקרי לבן שיניים אלא ליבין שיניים, ווייסע ציינדעלעך ווייז מיר. לאמיר צוריק גיין צו די שיינע צייט וואס איז געווען אין ארץ ישראל, ס'איז געווען אזא שפע דארט, רבי חייא בר אדא איז געווען א מלמד מקרי דרדקי דריש לקיש, ער איז געווען דער מלמד פון די קינדער פון ריש לקיש, ופגר תלתא יומי ולא אתא, דריי טעג איז ער נישט געקומען לערנען מיט די קינדער, כי אתא נאכדעם ווען ער איז געקומען אמר ליה פרעגט אים ריש לקיש אמאי פגרת? דריי טעג ביסטו נישט געקומען לערנען מיט מיינע קינדער, אמר ליה דלית אחד הניח לי אבא, מיין טאטע האט מיר איבערגעלאזט איין טרויבן בוים, ובצרתי ממנו יום ראשון שלש מאות אשכולות, די ערשטע טאג האב איך אראפגענומען 300 געהענגלעך טרויבן לגרף, און ביום שני בצרתי 300 אשכולות, האב איך אראפגענומען דריי הענגלעך שתי אשכולות לגרף, פון יעדע צוויי אש, פריער געווען יעדע אשכול אליינס האט אנגעפילט א פאס, יעצט יעדע צוויי האבן אנגעפילט א פאס, דריטע טאג בצרתי 300 אשכולות שלש אשכולות לגרף, 300 געהענגלעך. הערסט? אזא איין בוים, אזא שפע, אבער נאכדעם האט והפקרתי יותר מחציה, מער פון דעם האב איך שוין נישט געדארפט זאגט ער, ריש לקיש איז געווען ברוגז אויף אים, אמר ליה אי לאו דפגרת הוה עבדי טפי, זעהסט? וויבאלד האסט אויפגעהערט צו קומען לערנען ביסט געווען א מלמד, איז שוין יעדן טאג געווארן ווייניגער און ווייניגער, על כל פנים מ'זעהט פון דעם די שפע וואס איז געווען אין ארץ ישראל, און מ'זעהט פון דעם אויכעט אז. זאגט רש"י וזה עונש הביטול, ער טראכט איך וועל נישט קומען, איך פעל איין טאג פון חדר איך וועל האבן, איך וועל האבן שפע, קוק ס'ווערט ווייניגער און ווייניגער, דאס איז חיזוק פאר מלמדים, מ'וועט איבערלאזן צו סוף שיעור. שאלה איז נאר ווי שטעלט מען זיך אפ? הא? באשעפער. כ'הער נישט. מ'קען זיך דא אויך אפשטעלן. וואס לערנען מיר אין די היינטיגע שיעור האבן מיר געהאט הערליכע שיינע זאכן אין די גמרא. קודם די גרויסקייט פון ארץ ישראל. און אונז האבן שוין גערעדט די גרויסקייט פון ארץ ישראל איז. אז א מענטש לעבט מיט אמונה, ער לעבט מיטן אייבערשטן, און ער איז דבוק צו די הייליגע באשעפער, דאס איז ארץ ישראל. נאכדעם האבן מיר געהאט אפילו די עם הארצים וואס גייען נישט אויפשטיין תחיית המתים האבן אויך א עצה אז זיי קענען העלפן איינעם לערנען תורה, העלפן איינעם לערנען תורה. נאכדעם האבן מיר געהאט אין די גמרא וויאזוי קען מען זיך צוקלעבן צום אייבערשטן, הדבק בקדוש ברוך הוא, וויאזוי קען מען זיך צוקלעבן צום אייבערשטן, קלעב דיך צו צו א ערליכע איד. נאכדעם האבן מיר געזען ווי אידישע קינדער בעטן דעם אייבערשטן רבונו של עולם געב מיך א שמייכל, רמוס בעיניך דבשם מחמרא, דאס איז מיר מער ווי פיינע זיסע וויין, ווייז מיר דיינע ציין, ווייז מיר א שמייכל. איך וויל מחזק זיין די מלמדים, דא האב איך ווייניגער מלמדים וואס זיצן און הערן מיך אויס, ברוך השם ס'איז דא א חדר אין קרית יואל, ס'איז דא א חדר אין ליבערטי, ס'איז דא א חדר אין ירושלים און אין טבריה, וויל איך ענק מחזק זיין, מ'האט אנגעפאנגען א פרישע יאר, מ'האט אנגעפאנגען א פרישע יאר, וואס איז די ציל, וואס קום איך דא אריין אין חדר, וואס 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 בין איך געקומען דא מיט די קינדער, איך בין מיך נישט געקומען קריגן מיט די קינדער, און די קינדער זענען זיך זיכער נישט געקומען קריגן מיט מיר, ס'איז דאך קליינע קינדער, און אפילו א קינד לאכט זיך אונטער פארן מלמד, און אפילו א קינד ער וויל נישט פאלגן די ערשטע מאל. די קינד איז זיך נישט געקומען קריגן מיט דיר, ס'איז א קינד און ער האט א שווערע נאטור און מען דארף אים מחנך זיין, איך וועל אים נאכאמאל זאגן וויאזוי מען דארף דאווענען, און איך וועל אים נאכאמאל זאגן וויאזוי מען דארף זיצן, און איך וועל אים נאכאמאל זאגן ווען א רבי רעדט רעדט מען נישט, און איך וועל אים נאכאמאל זאגן נאכאמאל זאגן ווען א רבי רעדט רעדט מען נישט, איך וועל אים נאכאמאל זאגן קוק אריין אין די חומש, איך וועל אים נאכאמאל זאגן קוק אריין אין משניות. כ'על אים נאכאמאל זאגן אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, און וואס דו דארפסט בעט דעם אייבערשטן, און איך על אים ווייזן א שמייכל, וואס דאס איז בעסער ווי א קאלטע גלעזל מילך. רבונו של עולם רמוס בעיניך דבתים מחמרא, ואחוי לי שיניך דבתים מחלבא. מ'קען זיך נישט פארשטעלן דאס גרויסקייט פון זיין א מלמד א מחנך. מ'צאלט ווייניג, מ'צאלט ווייניג, איך בין זיכער אז אלע מלמדים דא וואלטן געקענט היינט, איך האב נישט גענומען דא קיין לא לנו'ס מיט קיין לא יצמח'ס, גענומען געלונגענע געלונגענע אינגעלייט, זיי וואלטן געקענט מאכן צוויי מאל די געהאלט א וואך, דריי מאל די געהאלט א וואך, וואס צאל איך פאר א מלמד? 700, וואס צאלט מען א וואך? 800, ווענדט זיך וויפיל שעה ער לייגט אריין, וואס צאלט מען? 600 פאר פאר א מתחיל? קומען לערנען מיט די הייליגע קינדער, מיט די תינוקות, די די קינדערלעך וואס האבן נאכנישט טועם געווען טעם חטא, קליינע קינדער האבן אזא שטארקע ריינע זויבערע אמונה, געגאנגען לערנען מיט זיי אמונה, לערנען מיט זיי מידות טובות, לערנען מיט זיי כיבוד אב ואם, מ'דארף רעדן צו קינדער יעדן טאג פון כיבוד אב ואם, יעדן טאג, א מאמע טאר זיך נישט אראפבייגן, א מאמע זאגט מען נישט ניין, א טאטע זאגט מען נישט, קליינע קינדער טאר נישט זאגן פאר א מאמע ניין, טאר נישט מאכן קיין פאקסן, שלעכטע פאקסן פאר א טאטע מאמע, מען דארף פאלגן, ווייל אזוי זאגט די אייבערשטער. קען זיך נישט פארשטעלן די שכר פון א מלמד. בויט אויף אידישע קינדער, בויט אויף אידישע דורות. ס'איז דורכגעגאנגען א יאר, וויפיל תלמידים האסטו? כך וכך, נאך א יאר, כך וכך, נאך א יאר, רעכן צאם וויפיל וויפיל יאר ביסטו שוין מלמד? וויפיל יאר? 11 יאר? האסט א חשבון וויפיל תלמידים איז דא שוין, וויפיל תלמידים האסטו? האסט נישט געציילט? קען נישט זיין. דיין זיידע, דיין עלטער זיידע, האט יא געציילט, ער האט געהאט טויזענטער תלמידים האט ער געוואוסט, יעדע נאמען האט ער געהאט, געבעטן פאר יעדע נאמען. ענדיגסט א יאר, איך האב 25 תלמידים, נאך א יאר, נאך פינף. ס'איז אריבערגעגאנגען פינף יאר, וואס האסטו און וואס האב איך? איך האב הונדערט, 200 תלמידים, איך האב געלערנט מיט זיי פונעם אייבערשטן. האסט תלמידים וואס האבן שוין חתונה געהאט? נו? דו האסט א חלק אין זייער הצלחה, דו האסט א חלק אין זייער. איך בין נאר כיתה א', איך בין נאר נערסערי, איך בין נאר כיתה ג'. נאר כיתה ג', די יאר האט אים צוגעהאלפן אז ער זאל קענען היינט זיין א וואוילע אינגערמאן, חתונה געהאט און ברענגען קינדער און ווייטער ממשיך זיין ערליכע דורות. זיי האבן אסאך הצלחה מלמדים.